ei jaa . Jagan sinuga ühte mõnusat nippi , mida olen kasutanud ise ja sellest hetkest , kui ma seda kasutama hakkasin , muutus mu elu praktiliselt päevapealt palju lahedamaks , kui seda oli enne . muidugi sa võid seda kasutada ka siis , kui sa tunned , et su elu on juba super , aga sa tahaksid selle superkogemuse viia tõesti giga-mega uuele tasandile . ma usun ka seda , et kui sa tunned , et su elu on vähem kui väga lahe , siis ilma selle kogemuseta sul lausa ei olegi võimalik oma elu paremuse suunas liigutada . ja see nipp on väga lihtne . Võluvõtmeke mõnusa uue elu juurde on see , et hakkadki tegema iga päev uusi asju . iga päev uusi asju . see ei tähenda seda , et sa peaksid iga päev minema ümber maailma reisile või ostma endale Porsche või käima kuskil sellises kohas , mida sa võiksid nimetada hullumeelseks . vastupidi . uute asjade kogemine võib alata väga lihtsatest väikestest detailidest . näiteks sellest , et sa teed mingit uut toitu , mida sa ei ole kunagi proovinud . Lähed jalutad pargis mingit sellist teed mööda , kus sa kunagi muidu käinud ei ole . Lähed proovid mingit uut trenni , harjutad endale sisse mingi uue harjumuse , mis on sind toetav , või jätad järele millegi ebameeldiva tegevuse , mida sa tegelikult teha ei taha . näiteks kas või see , et kui sul on olnud harjumus istuda arvutis õhtuti , selle asemel , et lugeda raamatut , ja sa oled iga õhtu väsinud , kurnatud , ja sa tegelikult ei leia sealt arvutist midagi nii toredat , mis paneks sind vaimustusest õhkama , siis ka see , kui sa jätad selle asja mõnel õhtul tegemata , võib olla täitsa hea uus harjumus . ja miks me neid kogemusi enda ellu juurutame ? see on selle jaoks , et kui me elame oma elu kogu aeg samal moel , teeme samu asju , suhtleme samade inimestega , räägime samu juttusid , korrutame nagu papagoi samasid asju iga päev , siis arva ära , mida su hing võib tunda . Igavust ja mitte lihtsalt igavust , aga sellist igavust , et nagu appi , kas me võiksime kuidagi hauani välja venitada . andke mulle veel üks kreemikoogike , ma kustutan selle tunde ära . tead seda tunnet , jah ? siinjuures ei jää meil mitte midagi muud üle , kui iseenda elu käsile võtta . kui sa oled liiga kauaks jäänud samasse kohta , siis need tundemärgid võivad olla väga hirmsad . esiteks igavus , teiseks see , et sa hakkad tundma , et elul ei ole absoluutselt mõtet ja elul ei ole enam mingeid värve . sa võid hakata tundma seda , et sa ootad , et jõuaks see õhtu juba kiiremini kohale või et jõuaks see hommik juba kiiremini kätte , saaks selle nädalaga juba ühele poole , jõuaks need jõulud juba ometigi kohale . saad aru , kui sa oled sellesse kohta oma teadvuses jõudnud , siis see on väga selge kutse sulle . Äratus , hakkame elama . hakkame elama , aga mul ei ole seda , mul ei ole seda , võib igasuguseid mõtteid pähe tulla . aga mis oleks , et kui sa tunned , et sul ei ole midagi , mida sa tegelikult väga tahad , ma ei tea , ei ole raha , ei ole aega , ei ole tervist , ei ole seda kehakaalu , mida sa soovid , siis sa võtad iga päev natukene aega , kas või 5 minutit , keskendud sellele eluvaldkonnale . näiteks mul ei ole raha , mul ei ole raha , selle korrutamise asemel võtta 5 minutit aega ja mõelda , aga kuidas ma saaksin selle kogemuse enda jaoks meeldivaks muuta ? kuidas ma saaksin enda ellu küllust luua ? mida teised inimesed on teinud , et seda teha ? või kui sa tunned , et su elus on nagu niisugune takerdumine , sa ei koge nagu suurt ühendatust inimestega , võta 5 minutit ja helista kellelegi . või mine , kui sa ei taha inimestega suhelda , mine appi koerte
varjupaika või kasside varjupaika või mine appi loomaaeda või tee midagi sellist, kus sa saad aidata teisi inimesi. Selliselt saad jällegi selle mõnusa ühenduse inimestega luua. Et ma tean, et meie kõikide eludes võib olla olnud selliseid valukogemusi, kus me oleme ennast sulgenud ja öelnud, ma ei suuda, ma ei oska, ma ei saa. Psuh, tühistame need kogemused nüüd ära. Juba 5 minutit päevas võib sinu elu muuta absoluutselt, täielikult, teistpidi, kui sa oled arvanud, et sa pead jätkama paremuse suunas loomulikult. Näiteks tehes endale kas või 5 minutit päevas reiki seanssi, võttes see rahuaeg 5 minutit, 10 minutit, pool tundi, tund aega. Tundes ära enda sees selle mõnusa voo, saades ühendust jällegi oma südamega, oma meeldimistundega, hakkavad kõik asjad su elus palju lihtsamalt lahti rulluma. Sest vaata, universum vastab sellele vibratsioonile, mida sa välja annad. Kui sa teed asju täpselt samamoodi, nagu sa oled kogu aeg teinud, siis on universumil väga keeruline sulle ka uut moodi vastuseid tuua sinu palvetele. Tal on väga raske sellesse täis pikitud aega, kuhu on olnud pakitud harjumus, millegi uue, täiesti meeli ülendava sisse toomine. Tee universumi elu lihtsamaks. Mine tee ise uusi asju, proovi uusi asju, ela uut moodi, kaeva välja see mälestus sellest, aga kes sa tahad olla, milline sa tahad olla. Võib-olla teed uut moodi soengu või teed uut moodi meigi või paned uut moodi riided. Usu, su elu hakkab sulle tooma palju meeldivamaid kogemusi, kui sa oled isegi uskunud, et sinu jaoks võimalik on. Sest et iga kord, kui sa avad ennast, astud ühe sammu, astub universum sinu poole 1000 väga armastavat sammu vastu. Sinu unistused on täitumiseks, aga selleks, et need saaks täituda, on tarvis tegema hakata uusi asju. See lihtsalt on nii. Namaste!